Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 1 truh pơ 10. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi pô ƀu găn ôh bah amăng đah mơ̆ mŭt amăng war triu, samơ̆ đĭ mơ̆ng anih pơkŏn, pô anŭn pô klĕ hăng dŏp kưp. Samơ̆ hlơi pô mŭt ƀơi bah amăng, pô anŭn yơh pô kiaŏ wai triu. Pô wai bah amăng pŏk brơi kơ pô anŭn, hăng khul triu hmư̆ hiăp pô anŭn. Khul triu ñu, pô anŭn iâu anăn rĭm drơi, hăng ba gơñu pơ gah rơngiao. Lơm laih tơbiă abih khul triu ñu, pô anŭn nao gah anăp gơñu, hăng khul triu tui pô anŭn, yua kơ gơñu kơnăl hiăp pô anŭn. Gơñu amra ƀu tui ôh pô tuai, samơ̆ gơñu đuaĭ mơ̆ng pô tuai, kơyuadah gơñu ƀu kơnăl ôh hiăp ƀing tuai. Yêsu Khua laĭ tơlơi pơhmutu anai kơ gơñu, samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hơgĕt Ñu či laĭ kơ gơñu. Anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, Kâo pô yơh bah amăng war triu. Abih ƀing pô rai laih hlâo kơ Kâo, gơñu leng kơ ƀing klĕ hăng dŏp kưp soh, samơ̆ khul triu ƀu hmư̆ gơñu ôh. Kâo pô jing bah amăng. Hlơi mŭt găn Kâo amra jing tlaih. Ñu amra mŭt, amra tơbiă, hăng amra ƀuh anŏ ƀơ̆ng. Pô dŏp truh, kơnơ̆ng kơ kiăng kơ klĕ dŏp đôč, pơdjai hăng pơrăm pơrai soh. Kâo rai laih, đah mơ̆ gơñu dưi hmâo tơlơi hơdip hăng hmâo jơnap. Anŭn yơh hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh jing tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal pă bơyan Paskha thŭn anai. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi Yêsu Khua laĭ Ñu yơh pô bah amăng war triu. Ta mŭt hrŏm hăng Ñu, ta jing khul triu Ñu kiaŏ wai. Ta mŭt hrŏm hăng Ñu, Ñu amra ba ta ƀơi tơdron rŏk mơak, rŏk hiam. Ñu amra ba ta pơ ia sơngeh, ba ƀem čem rong brơi kơ ƀing ta. Ih rong hlô mơnong laih, mơtô kah hăng ih rong asâo, asâo thâo krăn ih. Ñu hmư̆ ih đôč, pô tuai rai, ñu groh mơtam yơh. Anŭn. Tơdah ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, ta thâo krăn Yêsu Khua, ta kiaŏ tui Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ tơlơi anai kiăng kơ ƀing ta thâo krăn Ñu yơh kiaŏ wai ta. Amăng tơlơi Jrai ta laĭ kiaŏ, ƀôdah kiaŏ, jing anŭn ta ba, nô, rơmô ta, arăng laĭ anŭn, arăng rong triu, arăng ba nao, kiăng kơ ñu hmâo anŏ ƀơ̆ng, anŭn čem. Yua anŭn yơh kiăng. Kiăng kơ wai lăng mơtam yơh. Wai lăng ba mơtam. Laih dơ̆ng čem rong mơtam. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ, ñu yơh pô kiaŏ triu hiam. Ñu pơsăn drơi jăn ñu yua kơ ƀing ta. Ñu ba ƀem čem rong brơi kơ ƀing ta. Tơlơi anŭn pơƀuh amăng dŭm gru mơyang Yêsu Khua pơjing laih. Gru mơyang či laĭ, Yuan ñu laĭ bí tích. Anŭn yơh, amăng dŭm hrơi rơgao, hăng truh pơ dŭm hrơi anăp mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh anŭn mơtô anŭn, Yêsu Khua brơi ta tơkeng glaĭ mơ̆ng ia hăng jua. Anŭn yơh črăn 3, anŭn amăng tơlơi mơak klă ơi Yôhan. Ñu brơi ta jing ană Ama Adai. Hăng lơ̆m ñu brơi ta tơkeng glaĭ mơ̆ng ia hăng jua, giŏng anŭn ñu čem rong ta. Tơlơi ñu čem rong mơ̆ng phŭn jing drơi drah ñu pô. Anŭn yơh amăng črăn ơi Yôhan, tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan črăn 10, črăn 6 wă. Črăn 6. Anŭn. Hăng truh pơ hrơi anai, jing anŭn črăn 10 amăng hră ơi Yôhan. Anŭn yơh, ñu laĭ ñu yơh pô kiaŏ wai ta, ta jing khul ană triu ñu. Tơlơi tơdah ta tŭ tơlơi Yêsu Khua kiaŏ wai ta, ba ƀem čem rong brơi kơ ƀing ta, ta pô amra jing mơ̆n pô kiaŏ triu hiam. Djŏp mơnuih, abih khul jơnum mơyang, abih khul jơnum đaŏ kơ Yêsu Khua amra jing pô kiaŏ triu hiam mơ̆n. Anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing ama, ƀing amai, ƀing pô khŏm, pô abih bang ƀing ta. Anŭn yua anŭn yơh, ƀing amĭ ama hmâo khul triu anet ñu, ană bă, ană čô ñu yơh anŭn. Hăng ta amra kiaŏ wai khul triu ta, rĭm khul triu Yêsu Khua jao brơi kơ ƀing ta, ta amra kiaŏ wai, ba ƀem, čem rong, tui Yêsu Khua mơ̆n. Tui Yêsu Khua mơ̆n. Amăng tơlơi kiăng khăp. Amăng tơlơi ta pơsăn drơi jăn ta. Yêsu Khua ñu laĭ, kâo pơrơngiă tơlơi hơdip kâo pô, yua kơ khul triu, yua kơ triu kâo. Yua tui anŭn yơh ta hơdơr glaĭ tơlơi ñu djai kiăng kơ ta hơdip. Ñu djai kiăng kơ brơi kơ ƀing ta tơgŭ hơdip hrŏm tŏm ñu. Hăng tơlơi anŭn anŭn jing anŭn kah hăng Yêsu Khua anŭn, ñu brơi drơi drah ñu. Pơƀuh ñu khăp kơ ƀing ta, čem rong brơi kơ ƀing ta. Dŭm tơlơi anŭn jing lŏk lĕ, ñu lŏk lĕ brơi kơ ƀing ta rĭm hrơi mơtam yơh. Anŭn yơh pơƀuh ñu kiaŏ wai, wai lăng ta, čem rong brơi kơ ƀing ta biă mă. Amăng djŏp mơta, samơ̆ biă mă amăng dŭm gru mơyang anŭn. Yua anŭn yơh, kâo phrâo hmư̆ ha čô ruai kơ kâo hrơi anai, jing ƀing mơnuih đaŏ mah lơ̆m ñu ƀu mơ̆n ôh Yêsu Khua khăp kơ ñu, ñu ăt nao tŭ dŭm mơta gru mơyang Yêsu Khua pơprăp laih brơi kơ ñu. Ñu ăt nao jơnum mơ̆n, ăt tŭ drơi drah Yêsu Khua mơ̆n, ăt hmư̆ hiăp Yêsu Khua mơ̆n. Tơdah ih čơkă tŭ dŭm tơlơi Yêsu Khua brơi kơ ih anŭn, anŭn yơh ih amra hơdip hăng tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh, kâo Yêsu Khua brơi kơ ih, kâo Yêsu Khua brơi kơ ih lui brơi, brơi Yêsu Khua kiaŏ grai wai lăng ƀă ƀem čem rong nanao.